Lai Siangtho i sim ciang telzawk deuh nading bang a kisam pen tam? Hih dotna tawh kisai dawn nadingin ah a diakdiakin thu thum, thu bel tam peuhmah in cin, sangnaupangte bang uh hileh, sangah a semester book phial mawkah a sinkhop uh zong a om hi in, ahi zongin tua lakah a tom thei penin ah thu thum en ni in, tua thu thum teng i kikup ma-in ah, Lai Siangtho i khiatzia pawlkhat, koici bangin ah khekha i hiam cih, kiphawksak masa in tua khit ciangin ah tua thu thum teng en suk ding hi hang. Tua teng i et ma-in ah thugentehna khat, hong sim nuam masa ing. Zawn lai kikhak. Cingno aw, kong phawk luat manin hong hopih ing. Manlah mahmah ung. Tawlngak hun nangawn om mel kei. Ahi zongin ka heina khempeuh ah nang bek mah hong mumu ing. Hong ngai lua ta hi mai ning. Nang a ding beka nungta hi ta ing. Kei nang a hi ta ing. Ka nuntak laiteng nang bek mah hong it tawntung ning. Hong khen peuhmah ken maw Cingno? Kuakua in hong kham zongin hong khen ken maw? Nang lo tawh kei nungta zo lo ding ka hi maw? Ken hong ngai lua hi veng. Thuak a kul leh zong nang a dingin na khempeuh thuak ngam ing. Ka nuntakna zong piakhia ngam ing. Hong it tawntung U Thangpu. A nuai-ah PS. Mai nipi khuavak ni ciang guah a zuk kei leh hong hawh ning maw? Cih laikhak hi. Hi in hih laikhak tawh kisai en lehang, a tunglam pan i et suk ciangin ah a hoih mahmah, khum mahmah, a Cingno a dingin ah Thangpu in ah a ngaih luatna a vive kigen hi. A nuntakna pia ngam, ama a dingin thuak a kul leh zong thuak ngam ngai mahmah ci napi, a nuainung penpen ah mai nipi khuavak teh guah a zuk kei leh hong hawh ning maw? Tu cih tawh khup hi. In tua lai en lehang, a vekin i et bek ciangin ah hih Thangpu i lungsim sungah om taktak kimu pan hi. Tua pen koi pan a hong kilang hiam cih leh, nipi khuavak teh guah a zuk kei leh hong hawh ning maw cih panin ah kilang lian hi. Guah zu leh hawh lo ding cih hi mawk ahih manin ah, a kam tawh bangzah ta in ah kong ngai hi a cih hang a ngai taktak lo hi cih kimu thei hi. Tua hi in hih lai i sim, hih lai i sim ciangin ah a gual masa bek sim in ah tua tungtawn a thu a gen ding hi lehang, kong phawk luat manin hong hopih hi ing. Manlah mahmah ung, tawlngak hun ding nangawn om mel kei ahi zongin ka heina khempeuh ah nang bek mah hong mumu ing. Hong ngai lua ta hi mai ning ci-in ah a ngaihna le a phawk luatna teng bekbek kimu thei hi. Tua hi in tua teng bek a sim in ah, a en ding hi leng ka laisai Thangpu in ah Cingno na ngaih mahmah hi cih ding lo nga a dang bangmah om lo hi. Ahi zongin a tawpna i et teh, guah a zuk kei leh hong hawh ning maw ci ahih manin ah ngai taktak het lo ahihna tua tengah kimu thei hi. Lai Siangtho i khiat ciangin ah zong tam veipi tak tua dan hi. Tampi takte in ah Lai Siangtho i khiat ciangin ah i deihna mun khat sim ziau in a nung a ma ah bang om hiam cih en ngei se lo in ah ei deihna mun sim in tua i sim tungtawn in ah thu gen cih takin ah gen maw, ahih kei leh um in ah len pah tentan in ah, tua pen ahi, a tua lian mah in ah sang pahpah hi hang. Tua ahih manin i Lai Siangtho sanzia pawlkhat pen na hi het lo thei gige hi. A nung le a mai tawh na kituak khol lo, ahih kei leh tua lai buppi, ahih kei tua kha laikhak buppi maw, ahih kei leh tua Jesu Khazih i hong gen thu a buppi a hong gen nop pen na hi het lo thei gige hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i sim ciangin, i tel zawk nading koi in koici sim ding i hiam cih, en ding hi hang. A masa penpen in ah thungetna cih bel, gen vet lo hi. Thungetna lo tawh, Kha Siangtho i hong huhna lo tawh, Kha Siangtho i hong hilhna lo tawh, Lai Siangtho Pasian kammal i telzawh nading pen thu om lo hi. A thu in ah lai theih danin thei kha mai ding hang a, ahi zongin ah Pasian in ei hong hopihna ahi lam tektek, Pasian thuthukte pen Kha Siangtho i hong hilhna lo tawh kitel zo lo, kitel thei lo ahih manin ah thungetna tawh bel i pat masak det ding tua gen nuam hi hang. In tua nuai-ah, a dena i gen mah bangin ah thu thum ultungsak in ah hih thu thum tungtawnin Lai Siangtho i sim theih ding gen nuam hi hang. A masa penpen ah bang hiam cih leh Lai Siangtho i sim ciangin ah, Mangte in ah observation ci-in ah, observe, hoih taka en tinten ding, a ning a tawng a lim taka en dingin, en kaikai dingin, en phapha ding, sim phapha ding. Tua a masa penpen in ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho i sim ciangin ah wathu sim dan, tangthu mawkmawk sim dan, ahih kei leh tadensa sim dan maw, zingsang sim a kitho, a kisim news te sim dan a sim lo a, hoih taka i sim ding, a malmal mah a en a, nawhsim zong kul peuhmah lo, damdam a i sim ngiatngiat ding tua pen thupi mahmah hi. A malmal a sim a, a malmal a i et ciangin ah bangteng om a, hih Lai Siangtho in ah bangteng gen hiam cih kithei zaw hamtang hi. Tua ahih manin ah nambat khatna ah observation ci-in ah limtaka hih Lai Siangtho a thunung thuma bang om a, bang thu kigen i hi, ahi hiam cih tua i et ding, limtaka i sim ding, sim kik a, tua ciangin ah sim kik a, tua ciang sim phapha a hoih taka i et masak ding tua pen a thupi penpen hi. Tua banga i etna ah i sim kawmin ah, ei le ei thu pawlkhat i kidot ding zong thupi hi. Thu i kidot, ei le ei thu i kidot ciangin ah, a diakdiakin ah thu guk, kammal guk zangin ah tua ei le ei thu kidong in tua kidawng kawmkawm, tua dawng kawmkawm in i Lai Siangtho simna hoih tak sim lehang kitel mahmah zaw hi cih tua gen nuam hi hang. Tua thu guk tengin ah bang teng hiam cih leh kua maw, Mangpau bangin hi leh who, kua i thu kigen a, kua teng kihel hiam, hih tengah, gentehna in ah David tawh, Saul kumpipa tawh, Goliath tawh, kua dang teng kihel lai hiam, kua min teng kimu a, a min lian kigen ta kei leh a mimal in kua teng om a, mipi om maw, mipi om lo ahi phial zong maw, a nu om maw, a pa om maw, kua teng om hiam cih limtaka i et ding thupi hi. Tua ciangin ah what, bang thu kigen hiam, a thunung thuma bang om a, hih tengah a thu kigen bulpi bang hiam, what, tua i et ding. Tua ciangin ah where, koi tenga thu piang ahi hiam, tui tunga piang ahi hiam, tui kianga piang ahi hiam, ua Galilee lama piang ahi hiam, Jerusalem a piang ahi hiam, ua Gentile te laka piang ahi hiam, Pharisee te laka piang ahi hiam, koi teng koi muna piang ahi hiam cih tua zong i et theih ding thupi hi. Tua ciangin ah when, bang huna piang hiam, zana piang hiam, zingtung maw, sun maw, nitak lam maw, mate, ahih kei leh bang kum pawl, bang pawi sunga kihel, gentehna bang Johan bang sim lehang a tawm penpen pawi thum bang limtakin a hong gen phapha hi. Tua pawi sunga thupiangte a pawi tawh kituak a, pawi a a tatziau tawh kituak a Topa Jesu in amah le amah hong kipulak na hi hi. Gentehna in ah, bukpawi bangah, nitak sim meivak den uh, tua meinuai-ah kimawl in, nuamsa in, a lamte lam in, tua bangah om uh. Ahi zongin a nitak tawpna ni ahih leh mei kivak nawn vet lo hi. Tua mei a kivak nawn loh hun pen Topa Jesu in ah, keimah leitung khuavak ka hi hi a cih hun, tua mite in a khuavak a muh loh laitak vua amah leitung khuavak ahihna hong genna cihte kimu thei hi. Tua hi in, bang hun hiam cihte zong i et theih ding. Tua ciang bang hangin hih teng kigen hiam? Bang hangin thu pawlkhat a neng a tawngin hong gen a, ahi zong mun pawlkhatte ah kum 30, kum 40, a kum 100 a kihal ziau a hong gen hiam? Bang hangin hih bangin hong kigen hiam cih leh koici bangin hong kigen, koici bangin hih thute piang hiam cih tua a Manglai bangin a en ding hi leh, who, what, where, when, why, how, mate tua thu teng tawh ei le ei kidong a, limtaka sim a, sim kikkik a, kammal khat le khat kizop dan, kua teng kihel a, kua pau a, kua in ngai a, kua teng heh a, kua teng in heh, kua teng heh lo a, ahi phial zong limtaka en a, en phapha, en phapha a, observation limtaka i bawl ding tua kigen nuam hi hang. Thu masa hi. Thu nihna ah ahih leh tua teng khempeuh i man khit ciangin ah interpretation ci-in ah a khiatna khia ding hi ta maw. In a khiatna i khiat ding ciangin ah a masa penpen in ah bang i phawk ding thupi masa hiam cih leh, hih Lai Siangtho in ah bang a gen hiam, hih a khiatna bang hiam cih Lai Siangtho i a khiatna i et masak ding thupi hi. Lai Siangtho i a khiatna en masa lopi a, ken bang ci lak ding, ken bang ci san ding, kei deihna tak tuak hiam ci a, ei lungsim, ei ngaihsutna i bulh pah a leh kikhial mun zaw thamtham hi cih tua zong i phawk dingin deih hi hang. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho mun pen kua in kua tungah a ci a hiam, pawlpi tungah kigen hiam, thu um mite tungah kigen hiam, ahih kei leh Hezekiah kumpipa tungah kigen hiam maw. Gentehna in ah Abraham kiang bangah mate, Pasian in thupha pia in ah na siksikna nang gam hi ding, na suan na khakte vana aksi zah, tui kianga sehnial zah pha ding cihte a kipan Abraham tungah a kamciam pen a tuam a om hi. Abraham tungah a kamciam, Israel-te tungah hong gen kik, na siksikna na gam hi ding cih khawngte ei a ding hi khol lo hi. Tua bangin ah Pasian in a gen ciangin ah a diakdiakin ah Abraham tawh thuciamna a bawlna uh, Abraham a kamciamna bang en lehang a leitang mahmah a gen hi a. Tua bangin ah Pasian ei kamciam hong pia lo hi. Tua ahih manin tua munte i sim ciangin, aw, Pasian in Abraham kiangah tua ci ei, ci a, a Lai Siangtho i a khiatna i khiat i et masak ding thupi hi. Tua i banga i et kei a leh a laisai na sik na ciangciang na gam hong suak ding, na gam hi ding ci ei teh ci-in ah va zau len kei leng hong hi tuan lo hi. Tua banga hong hi tuan lote i Lai Siangtho a khial maw cih ding hong hi ta hi. Tua ahih manin ah i khialhna tam lo khin mahmah ahih manin Lai Siangtho i simteh dena i gen namba khatna ah observation limtaka en phapha ding, en kaikai ding, sim kikkik ding, tua ciangin dotnate dong ding, kidawng ding, Lai Siangtho mah dawngsak ding hi hang. A nihna ah interpretation ci-in ah hih Lai Siangtho i a khiatna taktak bang hiam cih en masa ding hi hang. Tua teng i et, tua teng i a limtak i et khit teh a thumna le a tawpna ah application ci-in ah kei a dingin ah tuni-in Topa in hih tungtawnin bang hopih hiam? Abraham tungah hih teng hih teng ci hi. Aw, Abraham tungah ai ci ai ci pen Pasian i cihtakna, Pasian in a kamciam a pen lohna, upna tawh kalsuan ding a deihna, upna tawh a kalsuante Pasian thupha pia ahihna a laisai hi teh, ve leh Topa in a kiang hilh ci a, Topa in ah hih Lai Siangtho a khiatna hih a om tungtawnin tuni-in kei bang hilh hiam? Tua ciangin ah ka mawhna, ka kisik kik ding mawhna a om kha hiam? Ka let ding Pasian kamciam a om kha hiam? Ka zuih ding Pasian hong sawl a om kha hiam? Ka nusiat ding mawhna khawng a om kha hiam? Ahih kei leh ka gam ka cin ding thuhoih thuphate a om kha hiam? Topa in hih Lai Siangtho tungtawnin a khiatna hih ahih ciangin kei bang gen hiam ci a, hoihtaka i et theih ding tua teng thum tawh limtakin en peuh lehang, laibu dang tampi i sim zo kei zongin, Lai Siangtho sangte i kah zo kei zongin, i kah man kei zongin ah Pasian thu Lai Siangtho pen a kilawm a kituak ciang khat i thei veve ding a, khekhial gawp loin, om zau mang gawp, paikhial mang gawp cih bang om loin ah Pasian deihna tawh kituak in ah i kalsuan thei ding, Pasian kammal i tel thei ding hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.